Jadi masjid singoh di dalam blang padang mahsyar, masjid ipreh ubena ureuëng bak titi siratal mustaqim. Geukheun lé malaikat masjid lewat. Iseuôt lé masjid, "Lôn han lôn lewat ilée, yoh galom ureuëng-ureuëng nyang sayang keu lôn, ureuëng nyang bantu lôn, ureuëng nyang seuring iktikaf bak lôn, beurangkat beusama lôn." Maka imum-imum masjid jeuet keu supir singoh. Tukang mé masjid, beliau imam. Imam adalah pemimpin. Alheuh nyan soe lom, khatib-khatib masjid, imum chik masjid, bileue masjid, ureuëng nyang pernah bloe bola lampu keu masjid, ureuëng nyang pernah bloe keramik keu masjid, ureuëng nyang pernah bloe cet keu masjid, panitia-panitia masjid, ék mandum lam masjid barô ibeurangkat masjid. Na ureuëng geuseutôb masjid, "Masjid kadang ilée, lôn sidroe teuk." Itanyong lé masjid, "Pat neuh?" "Droeneuh pat gampông?" Geuseuôt, "Lôn i sampéng masjid." "Mah hantom deuh lagoe." "Na kujak-jak u masjid kujak toh ék." Rupanya WC gét i masjid, jak toh ék sagai u masjid. Rumoh i sampéng masjid, tapi hantom geujak u masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan, geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat-nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan untuk geutanyoe tahadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang geutanyoe peumulia. Gurée geutanyoe sebagai pimpinan dayah nyoe beserta keluarga droeneuh nyan. Juga yang mulia dan yang geutanyoe peumulia, walid geutanyoe dan meunan cit gurée-gurée nyang laén, abi, abiya, gurée-gurée nyang membantu pimpinan-pimpinan dayah, meunyoe bahasa geutanyoe gurée-gurée rangkang, juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya, yang mulia dan yang geutanyoe peumulia Teungku Imum Gampông beserta imam dusunnya, yang terhormat dan yang geutanyoe hormati Bapak Geuchik beserta perangkat desanya, unsur Muspika beserta seluruh jajarannya, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada ureuëng-ureuëng syik lôn tuan ban bandum, yang agam dan yang inong, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir, kepada Teungku protokol yang ka neuhei nan ulôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, bahagia that gampông nyoe. Tanda gampông bahagia, bila lam gampông nyan na lhée boh teumpat, atau paleng kureueng na saboh teumpat, nyang teumpat nyan lam donya nyoe cahaya teumbus sampai tujoh lapis langit. Teumpat nyang cahaya teumbus u langét nyang na lam donya nyoe, nyang peurtama masjid. Masjid cahaya teumbus u langét. Al-masjidu baitullah. Masjid adalah rumoh Allah. Selain daripada Ka'bah, masjid juga rumoh Allah. Maka dikala kiamat dunia, watée kiamat singoh Ka'bah Baitullah geucok lé Allah neupinah. Sehingga watée ka lheueh kiamat, watée donya nyoe ka neuhamparkan keumbali lé Allah, neucok Ka'bah Baitullah neupeuduek bak sot lom iduek. Bak sot lom iduek Ka'bah. Neubeudôh malaikat, neupeurintah Ka'bah untuk beurangkat keupada hisab. Rupanya Ka'bah han ibeurangkat. Watée Ka'bah han ibeurangkat, neubeudôh malaikat neucok ranté, neuranté Ka'bah ban peuet boh sagoe. Watée neuranté Ka'bah, neubahu Ka'bah. Aci neupeubuet bék ôt teuk jeuet. Bahu beuet efek neupeubuet. Tulông hana paih. Satu. Lom bahu beuet keudeh. Neubeudôh malaikat neuranté Ka'bah. Geutarek Ka'bah untuk beurangkat keupada hisab. Teunyata Ka'bah jangankan 1 meter, siteungoh meter han meugrak Ka'bah. Jangankan siteungoh meter, 1 inci Ka'bah tidak beranjak daripada tempatnya. Maka neubeudôh malaikat neutanyong bak Ka'bah, "Wahai Ka'bah, pakon kah han ka beurangkat, pakon han beurgeurak 1 inci bak kadeueng?" Apa jawaban Ka'bah? "Wahai malaikat, lôn siinci han lôn meugeurak bak lôn dong nyoe, terkeucuali ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di sampéng Ka'bah, Ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di tanoh hareuem nyoe beurangkat sajan lôn. Maka beudôh malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, Ka'bah han meugrak 1 inci pun, ya Allah, sebelum ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di seukeulileng Ka'bah, ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di Masjidil Haram, ureuëng-ureuëng nyang meuninggai lam tanoh hareuem beurangkat beusama Ka'bah." Maka Allah geubri idin keu Ka'bah. Maka geubangketlah ureuëng-ureuëng nyang na di tanoh hareuem. Mandum bangket dan mumat bak rante nyang na bak Ka'bah. Beurangkatlah beusama Ka'bah dalam padang mahsyar. Maka ureuëng-ureuëng nyang beurangkat beusama Ka'bah, bahagialah mereka. Nyang keujeuet geutanyoe seubeunarnya, tajak u tanoh suci nyan dak jeuet ta-useuha deungku beumeuninggai tanoh suci. Nyang bék tapoh droe. Beumeuninggai. Nyoe lagée nyoe leubeh mantap lom teungoh covid. Alah itam hai bi tamong. Adak meudeh cukup mantap deungku beuramé-ramé tihinan beukeunong covid bak sagoe Ka'bah. Supaya singoh di akhirat dibantu lé Ka'bah. Hai mi meutuwah, bak sagoe Ka'bah nyan na batée sineuk. Nan batée nyan Hajar Aswad. Padahai batée nyan adalah Hajar Aswad, hajar batu, aswad hitam. Sebenarnya, waduh, puta lheueh mandum geude. Sebenarnya bernama Hajar Aswad kon batée hitam menurut dalam sejarah. Batée nyan putéh that-that. Batée nyang na dalam syeuruga. Geupeuduek lé Allah inan. Pakon jeuet keu hitam? Setiap manusia yang mencium Hajar Aswad, rupanya ipiep dosa geutanyoe. Takheun ipiep inoe? Jihirup, jihirup dosa geutanyoe lé Hajar Aswad nyan. Maka seluruh manusia, dosa-dosa manusia itarek lé batée nyan, maka hitamlah batée nyan. Dosa ternyata hitam. Maka karena le that-that dosa manusia itarek lé batée nyan, maka jeuet keu hitam geuboh nan Hajar Aswad, batu hitam. Singoh di akhirat batée nyan geuboh lidah lé Allah, geuboh mata, dan bisa berbicara di akhirat. Singoh ipeugah lé batée nyan ureuëng-ureuëng nyang pernah com jih, iék saksi batée nyan. Nyan keulebihan batée Hajar Aswad. Nyang keujeuet tausahakan beutateumeung jak bak Ka'bah, beutateumeung com Hajar Aswad ngak gadôh dosa teuh. Nyan, Hajar Aswad. Itanyoe kon Hajar Aswad takarat, Hajar Jahannam. Ya, nyang cukup gawat. Meunyoe meunan teungku, yang pertama, Ka'bah bisa menyelamatkan manusia yang meninggai di tanoh hareuem. Peue lom nyang jeuet menyelamatkan manusia, termasuk masjid. Jadi masjid singoh di dalam blang padang mahsyar. Masjid ipreh ubena ureuëng bak titi Siratal Mustaqim. Geukheun lé malaikat masjid lewat. Iseuôt lé masjid, "Lôn han lôn lewat ilée, yoh galom ureuëng-ureuëng nyang sayang keu lôn, ureuëng nyang bantu lôn, ureuëng nyang seuring iktikaf bak lôn, beurangkat beusama lôn." Maka imum-imum masjid jeuet keu supir singoh. Tukang mé masjid, beliau imam. Imam adalah pemimpin. Alheuh nyan soe lom, khatib-khatib masjid, imum syik masjid, bileue masjid, ureuëng nyang pernah bloe bola lampu keu masjid, Ureuëng nyang pernah bloe keramik keu masjid, ureuëng nyang pernah bloe cét keu masjid, panitia-panitia masjid, ék mandum lam masjid barô ibeurangkat masjid. Na ureuëng geuseutôb masjid, masjid kadang ilée lôn sidroe teuk. Itanyong lé masjid, "Pat neuh?" "Droeneuh pat gampông?" Geuseuôt, "Lôn i sampéng masjid." "Mah hantom deuh lagah." "Na kujak-jak u masjid kujak toh ék." Rupanya WC gét i masjid, jak toh ék sagai u masjid. Rumoh i sampéng masjid, tapi hantom geujak u masjid. Maka hadirin yang berbahagia, masjid berangkat dan bisa menyelamatkan ureuëng-ureuëng nyang na di masjid. Maka masjid nyoe cahya teumbus u langét. Nyan, gampông nyang ka na masjid ka gét ngku. Pakon gét? Asai ka na masjid, malaikat geutreun. Maka geutanyoe jak u masjid sunat tabi saleuem, walaupun masjid nyan kosong daripada manusia. Pakon? Karena di dalam masjid itu tidak pernah sunyi daripada dua makhluk Allah yang lain yang kon manusia. Yang pertama, malaikat. Maka gampông nyang na masjid ka gét, ka geutreun malaikat. Maka na bahasa ureuëng keupeue tapeugét masjid raya-raya that, han jeuet kheun keupeue tapeugét masjid. Nyang jeuet takheun keupeue tapeugét stadion raya-raya that. Masjid, maken ka na masjid, ka na malaikat. Yang kedua, dalam masjid na jin Islam. Maka dalam masjid na jin Islam. Keutanda lam masjid na jin, teuta-eu na ureuëng teungoh geubaca khutubah, ipo yabah. Di ureuëng nyang deungoe teungeut meugroe-groe ro yabah. Geuseuôt lé ureuëng, "Teuma ék na teungku masjid, na jin lam masjid?" Hai. Jangankan jin dalam masjid, meumasjid jin pih na. Aci neupeubuet middle bacut jih. Middle bah bubuet. Satu. Neupeubuet di middle. BO mantong. Jangankan jin dalam masjid, meumasjid jin pih na. Na tom deungoe masjid jin? Meunyoe na pernah neujak u Tanoh Suci, dikeue Masjidil Haram na masjid saboh, masjid jin. Ha, jeuet neutanyong Baba Walid. Dikeue Masjidil Haram na masjid, masjid jin. Nyan di Arab. Kami uk saho ngon di Aceh. Di Arab jin ipeugét masjid. Di Aceh jin ipajoh péng masjid. Nyoe lawét nyoe corona, ya kan? Nyoe corona, bèk lé neujak keunoe na cuci tangan. Meunyoe meunan gampông nyang ka na masjid ka gét. Nyan cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyang keudua, teumpat nyang cahya teumbus u langét, rumoh nyang na aneuëk yatim. Ureuëng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuëk yatim. Nyan rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik kepada aneuëk yatim, rumoh nyan cahya teumbus u langét. Nabi Muhammad sayang geuh keu ureuëng nyang sayang kepada aneuëk yatim. Maka neukheun lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureuëng nyang bantu aneuëk yatim na dalam syurga. Nabi tanyoe manyak kon yatim. Nyan neukalon. Nabi sayang geuh keu aneuëk, ureuëng sayang keu aneuëk yatim. Maka rumoh nyang na aneuëk yatim cahya teumbus u langét. Walaupun rumoh nyan brok that-that. Maka lôn tuan yakin 100% lam gampông lam Bunot nyoe, Pasti na rumoh nyang na aneuk yatim, ya kan? Hana aneuk yatim lam gampông nyoe? Na. Soe po rumoh nyang na aneuk yatim? Rumoh inong janda. Rumoh inong janda. Janda terbagi dua. Janda nyang meuninggai lakoe, na aneuk nyang gohlom balek, berarti na aneuk ya, nyan nyang beutôi rumoh nyang na aneuk yatim. Tapi janda nyang jitinggai lé lakoe, lakoe mantong udeb, cre ngon lakoe gara-gara lakoe meukawen laén, ureueng inong nyan janda cit. Tapi nyan iboh nan janda bolong. Maka rumoh nyang na aneuk yatim cahya teumbus u langét. Nyang keulhèe, teumpat nyang cahya teumbus u langét, rumoh nyang na ureueng beuet Quran, atau rumoh-rumoh nyang na ureueng baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam. Nyan cahya teumbus u langét. Teuma uroe nyoe, Ngku, beda that-that ngon Aceh jameun. Jameun sidroe ureueng lam bunyot nyoe geubeudôh geujak u Medan. Lam bunot, teuntang lam bunyot. Lam bunot. Sidroe ureueng lam bunot nyoe geujak u Medan. Watèe trok u Medan, itanyong lé ureueng Medan, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Saya dari Aceh." Hana geujaweueb, "Lôn tuan dari lam bunot." Hana iteupat. Meulawét nyoe mantong ilôn tuan meusi nyoe niwoe hana kutuho woe lé, Ngku. Utak puta-puta lam gampông lôn kalon, pat tatuho. Tasutat bak Google, mumang Google. Tatuléh cot keueung, iteubiet cot mamèh. Ka? Maka jawaban jameun, "Bapak dari mana?" "Saya dari Aceh." Itanyong lé ureueng nyang na di Medan, "Di Aceh berapa banyak ustad?" Ustad ikheun meunyoe basa tanyoe, "Berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Jawaban jameun pasti geujaweueb, "Sebanyak orang Aceh." Jadi ramé teungku di Aceh, dum le ureueng Aceh. Pakon? Ureueng Aceh jameun mandum jeuet keu teungku. Maka sampai na istilah Teungku Aceh. Aceh Teungku, Meulayu Abang, Cina Toke, Kaphé Tuan. Aceh Teungku. Ubena ureueng Aceh mandum teungku. Maka ureueng Aceh jameun geutanyong bak aneuk miet, "Pane teungku woe?" "Ho teungku jak." Sabab ureueng Aceh jameun hana geuseumeubeuet tuhfah. Na geuseumeubeuet mahli. Hana geuseumeubeuet mahli, geuseumeubeuet ianah. Hana geuseumeubeuet ianah, geuseumeubeuet bajuri. Hana geuseumeubeuet bajuri, geuseumeubeuet matan takrib. Hana geuseumeubeuet matan takrib, geuseumeubeuet kitab lapan. Hana geuseumeubeuet kitab lapan, geuseumeubeuet Kifatul Ghulam. Hana geuseumeubeuet Kifatul Ghulam, geuseumeubeuet Bidayah. Han ék geuseumeubeuet Bidayah, rata rumoh geuseumeubeuet Masailai. Hana geuseumeubeuet Masailai, geuseumeubeuet Quran. Hana geuseumeubeuet Quran, paleng ubit ureueng Aceh geuseumeubeuet aleh ba rumoh. Rata-rata rumoh na ureueng beuet jameun. Maka jameun, watèe tajak u meuseujid, lheueh seumayang Maghrib di meuseujid na samadiyah. Tajak u meulasah, aneuk miet muda meudalail khairat. Gabong ngon ureueng-ureueng tuha lom. Duek i meulasah ngon ureueng tuha, ureueng tuha saboh sagoe, aneuk muda saboh sagoe. Ureueng tuha jameun. Watèe ka teungoh malam ka trok bak kasidah Burdah. Geutarek lé ureueng tuha. الحمد لله منشئ الخلق من عدم. الحمد لله منشئ الخلق من عدم. ثم الصلاة على mukhtari fil qidami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Ureuëng tuha jameun. Khém watée nyan abéh doa, langsong ka beudôh cok ciriek, leng kupi, pajoh kuah tuhée kan? Na teuingat mantong keu kuah tuhée? Di Banda Aceh hana payah tapeugah, lôn kalon rata-rata rumoh lheueh pajoh khauri na kuah tuhée. Keupeue geuboh nan kuah tuhée? Nyang lheueh peugah kuah tuhée ka hana peue nan. Pakon geuboh nan kuah tuhée? Rupanya tuhée nyan tuha. Kuah nyang geupeugét lé ureuëng tuha. Maka tayue peugah bak aneuk gadih han paih. Bak aneuk gadih tayue peugah kuah tuhée jeuet keu kuah leumak. Iboh-boh labu dalam. Maka pajoh kuah tuhée nyan ban jameun, rata rumoh na ureuëng beuet. Tapi uroe nyoe ata nyan ka hana lé. Jameun rata keudée teutôp. Galom lheueh mugreb, galom lheueh seumayang hana buka keudée. Tapi teunyata uroe nyoe teungku di masjid limong droe ureuëng. Awak azan meunyan jah na meu'oh sa'oh. Aci meunyoe keunong ureuëng azan lagée model Teungku Takdir bunoe nyang beuet azan. Masya Allah, Teungku. Hayya 'alas shalah. Amin, tulông tiep malam, bak idam tulông. Lagée nyan ureuëng azan galak watée jak seumayang. Tapi tanyoe kon, meunyoe nyan tadeungoe pulo lam gampông, yo teungku ureuëng azan. Hayya 'alas shalah. Ladôm nyang leubeh parah lom, lheueh su hana lagak, salah. Hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Bukan hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Ya, ni. Uroe nyoe di masjid lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," ka seungab. Nyang aneh lom nan teukon. Teungoh mugreb keudée teuhah. Teungoh mugreb. Hai. Poh 5 seupôt, ci neubeudôh neujak bak bank. Boh BRI, boh BNI, boh Bank Aceh, ci neubeudôh neujak bak bank, na ibuka bank poh 5 seupôt? Hana. Di dalam bank nyan na ureuëng meukat keurupuk. Dalam bank na ureuëng meukat sampo? Hana. Peue ata soe dalam bank? Péng. Meutriliun péng di dalam, poh 5 seupôt ka itôb bank. Nyo kan? Aci neujak bak showroom moto, bak dealer moto. Padahai moto ratusan juta harga moto di dalam. Poh 5.30 na teuhah showroom moto? Hana. Moto di dalam hana teuhah. Bak dealer Honda na ibuka mantong 5.30? Hana. Padahai miliaran yum di dalam, tapi poh 6 seupôt ka itôb. Di gampông Lambunot, na keudée saboh sampo ngon keurupuk geumeukat, mugreb hana geutôb. Bék neutunyok toh keudée malée geundeuk. Soe sombong geutanyoe nyang meukat sampo ngon meukat moto? Soe sombong geutanyoe nyang meukat keurupuk ngon péng lam teukeudée? Nyan keuh bahasa geutanyoe barokon, kaya sombong. Teunyata leubeh sombong geutanyoe nyang gasien ngon ureuëng kaya. Nyang imeukat méuh toko méuh poh 6 itôb. Pakon geutanyoe nyang meukat keurupuk hana tôb-tôb teungoh azan? Nyan. Maka jameun Teungku mangat keudeh até rata rumoh. Rumoh siblah masjid Yasin, rumoh blah radeh Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Rumoh blah radeh Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Rumoh blah radeh na ureuëng seumeubeuet Juhama. Alé teubaré a. Alé yue baré i. Alé kiyueng baré u, a, i, u. Rumoh blah radeh Abu Tausi. Rumoh blah radeh lom Abu Wali. Rata rumoh. Na awak Jawa sidroe meukawen keunoe lam Bunot. Tapi awak Jawa nyang meukawen keunoe lam gampông tanyoe, Jawa-Jawa nyan lagée ureuëng tanyoe. Artinya, geuseumeubeuet cit. Nyan jameun. Gob ijak bak tanyoe, gob hormat tanyoe, kon tanyoe hormat gob. Hormat memang tahormat, tapi artinya geutanyoe kon tanyoe ikot gob, gob ikot geuta. Awak Jawa imeukawen keunoe lam Bunot, watée imeukawen ngon ureuëng lam Bunot, pasti watée duek linto pakaian-pakaian Aceh. Ka nyo? Bajée-bajée Aceh, linto bajée Aceh, dara barô bajée Aceh. Teunyata uroe nyoe mubalek, i lam Bunot watée peukawen ureuëng pakaian-pakaian Jawa. Itanyoe ka gaya gob, ka model bajée-bajée Peurancih. Tanyoe seutôt gob, adak meudeh kon gob seutôt tanyoe. Nyan tanyoe ureuëng Aceh hana meuprinsip. Padahai peue payah peumeurintah geutanyoe geutuléh pamflet beuraya bak peurbatasan Aceh saboh. Bila peureulée bak hinan di ulée lheueh geutipék saboh. Bila anda datang ke Aceh, berpakaianlah sebagaimana pakaian syariat Islam seperti orang Aceh. Bila peureulée bulek nyang keuneuk jak u Sabang Teungku, geupeugét pamflet beuraya. Bila peureulée tameukat ija teuleukom inan. Nyang inong-inong bulek inong wajéb sôk teuleukom jak u Sabang. Eunteuk geusôk teuleukom mandum bulek-bulek pakai teuleukom. Nyang agam tayue pakai tupi, pakai ija keurong. Eunteuk jak u Sabang peureuseh lagée ureuëng keuneuk tawaf bak sagoe Ka'bah. Bangga teuh. Teuta-eu trok keudeh hom ka keunong ija teuleukom mandum, bak binéh laôt ngon ija teuleukom, peue burong, peue manusia. Tapi uroe nyoe teubalek. Di bulek ipreh ijak keunoe ngon siluweue puntông, tanyoe nyang preh ngon iluweue kolor. Leubeh parah ureuëng preh ngon ureuëng trok. Ya kan? Aneh buhan. Adak meudeh awak Inggréh jak u Aceh, ka awaknyan meurunoe basa Aceh. Tapi teunyata geutanyoe nyang gohlom tajak u Inggréh, tanyoe ka sibok ngon basa Inggréh. Ya kan? Ban trok awak Inggréh, "Oh, good morning, teacher," macam tu. "How are you, mister?" Adak meudeh kon awaknyan, "Assalamualaikum, Abuwa." Ureuëng Aceh nyoe prinsip hana kong. Aci neukalon neuék moto awak Inggréh. Na talumpah u Inggréh? Hana. Awak Inggréh watée iduek lam moto peue bahasa ipeugah? Bahasa Inggréh. "What is your name?" "Oh, my name Pulan." Bahasa Inggréh. Awak Cina meunyoe iék lam moto Cina mandum-mandum, peue bahasa ipeugah? Bahasa Cina. Fong sai tong hong si ta hong si fong seng, ting sha hong si tai. Sibok geude bahasa Cina. Awak Jawa iék lam moto peue bahasa ipeugah bah? Bahasa Jawa. "Arek nandi Mas, wis kupetok neng kene, ojo lali, ojo ngak mampir kambe aku, aku wis neng kene saiki." Iyo, iyo, mandum iyo. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa, bahasa Jawa. Nyang aneh, ureuëng Aceh. Awak-awak lam Bunot mandum. Lam moto. Keuneuk jak u Medan. Peugah haba ngon aneuk droe sendiri bahasa gob. "Jangan ke situ, nanti rot." "Ayah, ayah, tolonglah ambil sinyak itu. Ambil sinyak itu." Aduh, nggak sanggup kita jilat. Aek talian. I rumoh peugah haba ngon aneuk ka lé basa Aceh, tinggai lam bunot. Peugah ngon aneuk, "Jangan ke situ, jangan ke situ," dibilangin batat kali. Useuôt lé nek. "Sini, sini, sini, cucu nenek, jangan ke situ, nanti digigit cangguek pop." Awak lam bunot meukat HP, meukat pulsa. Inai peuniti, peuniti meukat pulsa. Ban tatamong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kaboh pulsa bèk ôk." "Yang berapa?" "Yang 20." "Nomornya berapa?" Tatanyong, "Kampungnya di mana?" "Lam bunot." Nggak bisa bahasa Aceh. "Nggak tahu." Adak meusangkira watèe gam-gam uroe nyan tinggai di Ceukeung abéh. Lam guni pasoe lé gam. Buka peubuet ka keunan. Meunyoe meunan teungku hana lé uroe nyoe payah that na ureueng beuet. Hai mi meutuwah. Ci neueu lôn peugah beu keu beuet nyoe sabab bak dayah. Tapi bak dayah tapeugah masalah beuet lom keu that gura nyoe. Lagèe ureueng meukat minyeuk ikeue galon. Sidroe ayah, sidroe ayah meuninggai. Watèe takheun sidroe ayah keu na aneuk kan? Sidroe ayah meuninggai. Watèe meuninggai ayah, nyang wajéb seumanoe nyan, nyang wajéb seumanoe ayah nyan, wajéb peugafan, wajéb seumayang dan tanom bak soe wajéb? Bak aneuk kan? Meusi teukeudi aneuk hana iseumanoe ayah, hana ipeugafan yah, hana iseumayang dan hana itanom yah, soe dosa? Aneuk. Padum ploh ribèe thon payah iéh lam nuraka, gara-gara hana iseumanoe yah, hana ipeugafan yah, hana iseumayang keu yah dan hana itanom yah. Kôb raya dosa aneuk nyan. Tapi teunyata uroe nyoe di gampông geutanyoe, pluek meuninggai ayah. Aneuk nyan soe ihôi tukang seumanoe ayah jih? Bak soe yue seumanoe? Bak teungku i. Lôn tanyong bak droeneuh, nyang meuninggai yah jih peue yah Teungku Imum? Yah jih, keupeue ihôi Teungku Imum? Seubeunarnya nyang wajéb ateueh jih. Icok wajéb ateueh jih, ijak lhat bak rueng Teungku Imum. Watèe meuninggai ayah jih, ihôi Teungku Imum. Watèe meuninggai ayah Teungku Imum, na geuhôi jih? Kita balek-balek sigoe. Hana kan? Ayah Teungku Imum meuninggai, teutap geuseumanoe keudroe keu Teungku Imum, hana geuhôi jih. Tapi watèe meuninggai ayah jih, ihôi Teungku Imum, iyue seumanoe bak Teungku Imum, iyue peugafan bak Teungku Imum, iyue dong imum, iyue seumayang, trok bak tanom buet tugaih Teungku Imum. Na gèt akai Teungku Imum? Padum payah tabayeue keu Teungku Imum jasa Teungku Imum nyang lagèe nyan. Ék cocok tajok péng 100 ribèe keu Teungku Imum lam punggong ayah geutanyoe geulhuek geurah. Meunyoe tapeugah cit han cocok, tapi watèe neujok pakon dimiyueb nyan kadang. Bak peugah ék cocok, han, padum cit neujok, 50. Hai aneuk, beutingat keu jasa Teungku Imum. Rayeuk that jasa Teungku Imum geutem seumanoe ayah kah. Kon yah keuh mantong watèe maté geuseumanoe, kah, kah watèe maté Teungku Imum seumanoe. Na nèk keuh, nèk keuh geuseumanoe ban saboh rumoh, meunyoe nyang agam geuseumanoe lé Teungku Imum agam. Meunyoe meunan, meunyoe ramé agam lam rumoh kah, mandum akan geuseumanoe lé Teungku Imum. Beutingat keu jasa Teungku Imum. Meulai jinoe kon beutingat. Watée na gaji keuh. Watée kacok gaji, meunyoe na gaji keuh 3 juta, peue payah kacok péng 300 kameuseudeukah keu Teungku Imum. Kabloe ija krong siôn nyang gét kajok keu Teungku Imum hana musti beuuroe raya. Watée geujak Teungku Imum u keudè kabri ié aneuk meutuwah, beutingat keuh kah gobnyan seumanoe teumaté. Sigoe-goe teuh na péng kabloe ija teuleukom siôn kajok keu peurumoh Teungku Imum. Brat buet jeuet keu Teungku Imum. Nyan ka. Meunyoe meunan meuninggai ayah geutanyoe, ureuëng chik geutanyoe nyang seumanoe Teungku Imum, wajéb bak aneuk, ya kan? Nan deungoe lé. Jinoe lôn tanyong sipeue teuk. Sidroe ayah na aneuk. Na sidroe ureuëng agam na peurumoh. Peurunoe peurumoh. Peurunoe cara seumayang. Peurunoe cara meusuci. Peurunoe cara manoe junub. Peurunoe manoe haid dan sebagainya, nifas, wiladah. Bak soe wajéb? Bak lakoe. Ho lakoe? Lakoe. Peurunoe peurumoh. Cara meusuci, cara manoe junub, cara manoe haid, manoe nifas, cara seumayang, cara puasa. Peurunoe peurumoh wajéb ateueh lakoe. Lakoe na aneuk. Aneuk nyan bak soe wajéb peurunoe aneuk? Bak ayah. Ho ayah? Wajéb peurunoe aneuk lagée peurunoe peurumoh. Cara meusuci, cara seumayang, cara puasa, cara boh jakeuet, peurunoe cara trok bak cara jak u haji, wajéb ateueh ayah peurunoe aneuk. Seulama peurumoh ngon aneuk gohlom neupeurunoe, peue nyang neupeubuet desya sabe-sabe gohlom neupeurunoe aneuk ngon ma, ngon peurumoh. Neubeudôh neujak duek bak keudè malam neujak jieb espresso, desya neuh. Neuduek neujak meukat-meukat keudroe neuh neujak santai-santai, desya neuh. Pakon desya? Aneuk gohlom neupeurunoe, peurumoh gohlom neupeurunoe. Jangankan jaga, teungeut desya. Lam teungeut desya, pakon? Gohlom glah wajéb. Uroe nyoe Teungku, aneuk hana neupeurunoe lé, peurumoh hana neupeurunoe lé. Neucok aneuk, neucok peurumoh, neujok bak abi, neujok bak teungku geutanyoe, neuyue peurunoe bak gobnyan, ka nyo? Meunyoe meunan ka laba lakoe aneuk. Laba ayah, pakon? Desya nyang na bak droeneuh ka geupinah lé gurée geutanyoe Teungku Mawardi. Gét that akai gobnyan. Brat gét akai geutem pinah desya gob lam gampông. Adak meudeh Teungku bak taduek-duek lam keudè kupi desya, teuh bak taéh desya. Tapi gara-gara na gurée geutanyoe inoe geujak buka dayah, ka gadôh desya geuta. Padum yum payah tabayeue keu gobnyan nyang geutanyoe kapré hana payah taéh lam nuraka. Ci pike. Nyang na ulée, nyang na ulée, neupakée ulée nyan sigoe. Ci neuseumike padum yum payah tabayeue keu gurée geutanyoe nyang ka geutem pinah desya bak aneuk geutanyoe ngon peurumoh geutanyoe. Padum? 1 juta sibuleuen ék cocok. Bak seuôt hana cocok, jok nyang hana. Meu 1 juta hana cocok tayue pinah desya nyang na bak geutanyoe, uroe nyoe ka mangat, ka jeuet tameukat bak keudè. Ka jeuet taéh watée malam teunang hana lé meudesya gara-gara na gurée geujak pinah desya geutanyoe, geutem seumeubeuet aneuk ngon peurumoh geutanyoe. Padum payah tabayeue keu gurée. Bak tapeugah 1 juta hana cocok, tapi teunyata teutrok bak buleuen 20 ribée geulakée péng, lagée tareupah aneuk jok bak babah bui. Adak meudeh beumuphom. Hana musti watée trok bak buleuen neubayeue péng. Asai na reuzeuki neujak lé neujok bak aneuk-aneuk, kajok keu teungku aneuk meutuwah. Neupasoe lam amplop. Hana péng neujok peulaén. Neujok ija krong siôn. Aneuk nyoe nyang na, bék ija krong mandum pih meutamong ija krong unoe, hana tuho ba cit. Nyang na ija krong, nyang na péng neubloe ija krong, ija krong. Neumeuseudeukah keu gurée. Maka jameun mudah that seumeubeuet jameun ku. Ureuëng seumeubeuet jameun na wali murit 100 droe, aneuk geuh dua droe, dua droe, berarti aneuk murit 200. Wali murit 100, sabab na nyang dua boh aneuk geuh lam kawan, na nyang lhée. 100 droe wali murit nyan macam peukeurjaan geuh. Na nyang ék u, na nyang jak u laôt, na nyang jak u blang, na nyang meukat, maka na nyang meutani. Sira ijak aneuk miet teungku geukheun bak aneuk, "Hai nyak, gobnyan meutani bah lheueh geukoh padé lam blang. Ka lheueh geugiléng padé, geucok padé, geucok breueh biet." Geukheun bak aneuk, "Kaba nyak keu teungku dua aré breueh biet." Nyang na breueh leukat geukheun kaba breueh leukat aneuk dua aré. Nyang u tukang ék u geukheun nyang pat u tuha saboh ngon u muda kaba keudeh u balée. Nyang pula campli geukheun nyang pat campli sikilo kaba keu teungku. Nyang pula boh drin nyang pat boh drin dua boh kaba keu teungku. Maka rumoh teungku jameun lagée tajak u pajak. Tajak u dapu sang-sang ci ipajak la teuk inan teungku. Punoh barang di dalam. Nyan ban jameun muphom. Uroe nyoe kan barang lam rumoh teungku ipabéh duek. Hai tamubu teungku. Alah teungku tanyoe agak that akai. Maka hadirin yang berbahagia, bahagia that droeneuh gampông nyoe, karena lam gampông nyoe na lhée boh teumpat, na masjid, na dayah, na rumoh aneuk ya, hai mi. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat aneuk miet beuet, idza marra muta'allim, aneuk miet beuet lewat, ala qaryah, lam saboh gampông, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman, geupinah azeub lé Allah 40 uroe, mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Gara-gara lewat ureuëng beuet, 40 uroe geupinah azeub, meunurot hadis nyan. 40 uroe geupeupré azeub ureuëng lam kubu, gara-gara lewat ureuëng, nan deungoe? Ureuëng beuet lewat 40 uroe pré azeub ureuëng lam kubu. Apalagi meunyoe kon lewat, ya lagée gampông tanyoe cit ka na dayah, cit keunoe jak. Pane lewat. Meunyoe meunan ureuëng lam kubu daerah nyoe teungku, nyan pat cukôp jai kubu neukalon. Nyan bék neuduek di kubu neutreun. Hanjeuet duek meunan hana adab. Ya, kadang di dalam nyan ureuëng nyan cit kubu-kubu jameun nyan. Ureuëng mulia nyan. Ya, ureuëng mulia nyang na lam kubu bék geutanyoe iwateuh. Nyan. Nyan ureuëng-ureuëng lam kubu nyang tanyoe geupeugah cukôp le kubu-kubu nyoe, malah lam dayah. Nyan ureuëng lam kubu nyan, hana peue pi pré azeub teungku, total pré. Cukôp mangat geuudeb geuinoe. Gobnyan lam kubu teungku nyan hana azeub gara-gara na ureuëng beuet. Masya Allah, nyan dalam kubu nyan meunyoe na jaringan wifi teungku, main-main Facebook dandang kiamat keudroe. Gara-gara na ureuëng beuet. Ya, meunan. Maka bahagia. Hai. Meunyoe na aneuk teuh, kan na neudeungoe-deungoe, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh," kan? Bila maté aneuk Adam puntông amalan keucuali lhée peukara. Nyang peurtama, teumasok di antaranya waladun salihun yad'u, aneuk nyang saleh nyang meudoa, kan? Seubeunarnya aneuk nyang saleh nyan hana meucéh meudoa, teungku. Hana meucéh jak kheun Allahummaghfirli dzunubi keudeh. Gara-gara aneuk na neujok bak beuet, ibeudôh iseumayang jamaah, ijak u meuseujid. Watée trok u meuseujid lheueh seumayang, teungku imum baca doa, "Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira." Iseuôt likot, "Amin." Nyan amin aneuk ilikot nyan saban ngon ikheun, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ata Teungku Imum peugah bunoe. I Teungku Imum karena ramé kheun, "Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, Allahummaghfir lana dzunubana, desya kamoe, wa dzunuba abaina, desya ureuëng-ureuëng chik kamoe." Nya kan? Rupanya iseuôt lé aneuk, "Amin." Amin aneuk, saban ngon doa jih ilakée beuamphon desya ureuëng chik, aneuk hana payah ikheun. Alèh nyan Teungku, saboh dirham, 1000 rupiah, meunyoe basa nyoe, 2000 rupiah tajok péng keu ureuëng beuet, lagée ka tameuseudeukah keupada fi sabilillah. Meunyoe meunan neujak cok aneuk neujok keunoe bak dayah, ipajoh-pajoh bui, éh-éh bak dayah, neujok seudeukah, neujok péng keu beuet, lagée neubantu prang fi sabilillah. Neucok ju aneuk miet hana ibeuet dan keudeh inoe bak dayah, éh-éh mantong jeuet. Ya. Teujak beuet tanyong, na péng ikah nyang hana cok 4-5 ribée, nyoe pajoh beulhée uroe beuseb. Pajoh beu puah ju, tapi bék lewat, bék leubeh 5 ribée, lhée uroe ju. Iéh-éh aneuk bak dayah itreun pahala keu ureuëng chik. Apalagi aneuk geutanyoe item jak beuet. Hai. Sineuk pahala beuet nyoe, meunyoe neupeugah pahala beuet, ku panyang ceurita, han peuteumé peugah mulod, hana peue sabab mulod ka teulat. Seumbahyang 70 rakaat, seumbahyang sunat tiep malam, ék neuseumayang? Na ureuëng nyang sanggob 70 rakaat tiep malam inoe? Jangankan droeneuh ureuëng nyang deungoe, lôn nyang peugah hai. Thoi lhab ya. Tanyoe jangankan 70 rakaat, seumbahyang taraweh nyang 20 rakaat, meunyoe Teungku Imum hana jeulaih, Teungku hai tameubuet cit. Ya kan? Meusti Teungku Imum model meunoe, ék droeneuh. Manggeudang kan mantap di Teungku Imum keunong bajée jas lom kan, keunong surban, meukeunong bangeuneuek seumayang taraweh meunoe geuhayôn jaroe lé phon. I Teungku Imum pi lagée ureuëng keuneuk grob bak waterboom keudeh. Usalli, usalli, usalli sunatat tarawihi rakaataini adaan imam lillah. Allah, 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 Allahu Akbar. Fatihah model meuhayôn. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Meusti model nyang ku imum waladdallin. Nyan abéh seumayang, itanyong lé aneuk muda likot. Ku imum, padum taraweh malam nyoe? Beutôi ku imum, 20 lagée biasa. Itanyong lé aneuk muda likot, neuweuek ku imum, ha abéh. Ikheun lé aneuk muda lom, singoh tasambong ku imum cok-cok uroe lé-lé ho. Itanyoe kan meumunoe imum baru kan, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, waladdallin, geupiôh sigoe. Waladdallin, amin, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahadun, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum. Nyan baru mantap ureuëng, kan? Tadeungoe teuh likot na ureuëng tanyong pane ureuëng. Beutôi, awak droe teuh. Pat beureukat. Hom lhée blang bladeh, lhée bladeh blang. Meunyoe ku imum model meuhayôn 20 rakaat, han ék tameubuet, apalagi 70 rakaat. Tapi ternyata Allah sayang keu geutanyoe, dubna sayang Allah keu geutanyoe. Rupanya na nyang hana payah seumayang, meureumpok pahala lagée ureuëng seumayang. Hana payah seumayang, meureumpok pahala lagée ureuëng seumayang 70 rakaat. Peue teuma teungku tapeubuet? Nyang keu jak beuet. Ci teungku lop kitab Sirus Salikin. Ci neukalon bak fadilah ilmu. Soe mantong nyang hadir kepada majlis taklim, teumpat pengajian ilmu, hadir, troh keunan hana kitab. Hana kitab boleh jadi hana geubloe kitab, atau memang hana geuba kitab tuwoe geuh. Hana geumat polpen, hana geumé buku. Ladôm na ureuëng teungku hana jeuet kitab, geumé buku geutuléh. Tapi teunyata buku pih hana, geutuléh pih hana. Geuduek keudroe geuh. Nyan ureuëng nyan, meunyoe bahasa geutanyoe tatamah sipeue teuk, le kitab hana geumé, buku hana geumé, geutuléh pih tan, tamah sipeue teuk, teungeut lom. Geuduek keudroe geuteungeut, meureumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang sunat. Cit teungku lop kitab. Lagée seumayang 70 rakaat seumayang sunat, padahai geuduek sagai. Mudah that rupanya teungku. Nyang keujeuet droeneuh nyang na lam gampông nyoe, bék beu-o bak neujak bak beuet. Droeneuh ureuëng inong hai mi, neujak aju neubloe kitab neuba. Hai teungku, lôn han jeuet keu kitab, hana payah beujeuet that, meunyo ka kheun gohlom teuntée jeuet peulom geutanyoe. Neumé aju kitab trok keunan neulop aju, hana kutu'oh teungku basa Arab, neutanyong bak gob. Tanyong bak ureuëng sampéng, leumai padum. Geutôi leumai 57. Mai droeneuh han jeuet basa Arab, neulop aju bak teungoh, ka abéh urusan. Neulop aju ka beureh nan, kalon-kalon ju hana tu'oh bék neuh, teungku baca tanyoe simak. Itanyong lé ngon di sampéng pat, jaroe meunoe tunyok. Ka eu keudroe keunan. Kana kitab ikeue, kalon ju mantong, han jeuet bék ih. Pokok jih kana pahala ka kalon. Na tom neubaca Yasin? "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Akan troh saboh watée geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim," nyang peugah haba jaroe. "Wa tashhadu arjuluhum," ék saksi gaki. Nyan kon jaroe ngon gaki mantong ék saksi, seuluruh tuboh geutanyoe di akhirat meunjadi saksi. Geutanyong bak mata singoh lé Allah Taala, "Hai mata, kah peureunah kupeuduek bak si pulan seulama umu jih? Peue tugaih kah mata?" Geutanyong bak mata. Meunyoe na roh taeu teuh kitab, iseuôt lé mata, "Lôn kalon kitab, ya Allah." Ka abéh urusan. Man lagée tanyong lé Allah Taala, "Jeuet keu kah?" Masalah jeuet kon mata, nyang jeuet babah. Babah ka geugunci. Ka glah mata, adak teukeudi geutiek lam nuraka, mata ka seulamat. Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, peue tugaih kah lam donya?" "Kumat kitab." Ka glah jaroe. Geutanyong bak gaki, "Hai gaki, ho kajak?" "Kujak u dayah." Ka glah gaki. Geutanyong bak punggong, "Pat kaduek?" "Lam balée." Ka glah punggong. That jai seulamat. Bloe aju kitab. Nyang na na péng, ci deungoe, nyang na péng neubloe kitab, beuleu neubloe. Adak han jeuet neubloe ju, Mahli neubloe, Yanah neususon ju i rumoh. Ijak gob bai kalon, masya Allah, nyoe sang alumni Ulée Titi. Padahai dia bak Titi nyan lélé keudroe teuh. Paleng kureueng ukeue jeuet tapeugah keu aneuëk, han malem geutanyoe malem aneuëk, han malem aneuëk malem cucoe teuh. Pakon na kitab i rumoh, ci teh sigoe. Singoh jeuet takheun bak aneuëk, "Hai nyak, beujeumot kajak beuet, ka eu ayah keuh, ayah keuh nyoe. Adak toke-toke, adak toke padé nyak, ka eu kitab." Tatunyok ada kitab. Tatunyok ateueh ki, peugah reman-reman kée jameun nyang kitab. Maka hana itanyong lé aneuëk, "Jeuet na ayah?" Meusti teukeudi tanyong. Itanyong lé aneuk, "Droeneuh jeuet na yah?" "Oh, nyan kon urusan kah, kusipak kah eu ma keuh." Bloe jih. Ya. Bloe ju kitab beu le lam rumoh peuduek ju, na han jeuet neubaca tan neuh. Na pahala patéh nyang bak balek pai. Daripada tajak bloe nyang hana manfaat. Tajak bloe majalah, tajak bloe koran, ka hana manfaat, eh? Bloe ju kitab peuduek rumoh. Bloe bom sabah lat-lat bak labang. Hana meuratéb tan nih. Bah maka le-le bom sabah ngon karoh tameuratéb. Bloe aju. Bloe Quran peuduek-peuduek lam rumoh. Aci neukalon bak Facebook ka le tuléh kan na rumoh nyang tutong, rumoh tutong tapi hana tutong Quran. Neubloe beu le Quran. Watée neupajoh lé apui hana tuho pajoh mandum Quran lam rumoh. Ka? Meunyoe meunan laba that tanyoe na aneuk lam peundidikan agama, makan jak, neujak ju dayah keunoe. Oh, Teungku, lôn hana kitab. Hana kitab, neumé buku. Watée geuseumeubeuet waled tanyoe neuduek neutuléh. Tuléh. Hai Teungku, lôn han jeuet kuteumuléh, Teungku. Han jeuet neuteumuléh, bék neuba kitab, bék neumé buku. Peue cit neumé, Teungku? Neumé bantai. Kok mudah, Teungku. Cok bantai sak lam geuti. Assalamualaikum, Walid. Waalaikumsalam. Tugom ju jaroe com. Geutanyong lé Walid, "Ho neujak?" "Lôn jak beuet." Raya that kitab goe. Hék that-that, Abi, Walid, Abi soe nyang neuhôi keu gurée tanyoe. Hék that-that, Abi, nyoe lôn woe di blang, Abi, ka seupôt lôn woe cukôp hék. Lôn bak lôn pike keu beuet ka keu lôn jak, cit nyoe keu lôn ba bantai-bantai, kadang teungeut Abi peumeu'ah. Beutôi lé Abi gét, bak sagoe duek. Aduh, ju bak sagoe keudroe teuh. Meuteumong deungoe meulimong minét ka jeuet. Ai lheueh nyan dudoe teungku geuseumeubeuet, itanyoe taseumuplah. Teungku lalée kheun kitab, itanyoe taseumuplah joh. I teungku lheueh lhée ôn kitab, itanyoe lheueh lhée ôn bapeuen. Abéh nyan sallallahu preuek teukeujot, beudôh mat jaroe ya Allah. Itanyong lé gob niat, 70 rakaat seumayang sunat. Peue payah that. Nyan, meunyoe meunan laba that gampông droeneuh na dayah, na masjid, dan na rumoh aneuk yatim. Maka alhamdulillah, malam nyoe ci neukalon, geutanyoe nyang na lam gampông nyoe, nyang bak dayah nyoe, nyoe ka singkat lôn tuan peugah, tapeurayeuk Maulid Nabi, walau geutanyoe ka beurada nyoe sang itamong malam-malam Jumat nyoe ka habéh Maulud. Ka itamong Rajab tanyoe. Berarti ka teurakhir that Maulud tanyoe malam nyoe kan? Ma meusti teukeudi tanyong gob peue Maulud ka inoe hat. Hana peue taseuôt ju Maulud Nabi Adam, peue masalah? Ka? Pakon tapeugét keu ceurita Maulud malam nyoe mantong ka teurakhir. Hai, Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, maka uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Meusti na ureuëng tanyong, "Ngon Lailatul Qadar soe gét, Teungku?" Gét lahé Nabi. Hai Lailatul Qadar kon treun malaikat, Teungku. Man lahé Nabi hana treun malaikat. Watée lahé Nabi Muhammad, lôn peugah bék ôk mantong nyoe kareuna ka jula. Tanazzalul malaikatu waruh. Na meuhi beudôh bulée na. Kadang meubulée tan pui beudôh. Tanazzalul malaikatu waruh, turunlah para malaikat. Ada yang mentafsirkan waruh, ruh itu termasuk malaikat Jibril, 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 treun mandum. Soh langét treun keunoe bumoe malaikat geujak peumulia Nabi geuta, peumulia Nabi tanyoe. Watée geutreun malaikat geubuka sayeuep, Donya nyoe teutôb ngon sayeuep malaikat. Ubena jén Iblih nyang na di langét meusaboh han jitreun. Rupanya ka teutôb donya ngon sayeuep malaikat. Rupanya Iblih nyang na di langét raya that-that iklik. Inoe iklik peue imoe ikheun. Klik ngon mo saban. Imoe Iblih raya that-that. Maka Iblih na padum-padum boh teumpat nyang raya that imoe. Teumasok watée geupeutreun surat Fatihah. Teumasok nyang paleng rayeuk imoe Iblih adalah watée lahé na, Iblih imoe. Susah Iblih lahé Nabi. Nyang keujeuet watée tapeugét Maulud nyoe hana mandum ureuëng seunang, walaupun di Aceh syariat Islam, mayoritas Islam, tapi na ureuëng nyang hana seunang keu lahé na, hana beutôi. Tapeugét khanduri tsunami tasie leumo 50 boh, na ureuëng beungéh keu khanduri tsunami? Hana. Tapeugét khanduri blang tasie leumo 10 boh, na ureuëng beungéh keu khanduri blang? Hana. Tapeutreun aneuëk tapeugét khanduri tasie leumo meulhée boh, hana ureuëng beungéh. Tapeukawen aneuëk tasie leumo, hana ureuëng beungéh. Tapeugét khanduri laôt tasie keubeue-keubeue, hana ureuëng beungéh. Tapi watée tapeugét khanduri Maulud, cit kana bak-bak media sosial, kana ureuëng tuléh bid'ah. Bak laén pakon hana ureuëng kheun bid'ah, pakon bak Maulud nyang na teuingat keu, na peue hana? Na. Di Banda Aceh na peue hana? Na. Tidak pernah dikerjakan oleh Rasulullah mengada-ngadakan, "Man ahdasa fi amrina ma laisa lahu minni fahuwa raddun." Itu adalah bid'ah. Al bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Igaknya nyang na jeuet kullu nyan mandum kuliah. Bak kamoe ureuëng beuet na kullu nyan juz'iyah hai bangai hai. I kamoe kullu nyan kon mandum, na kullu ba'di bak kamoe, kullu siteungoh. Kon mandum bid'ah. Bék kajak peugah lé kah mandum bid'ah, kullu bid'ah dalalah. I kamoe ka jameun jeuet meuatai nyan. Tapi teunyata nyan modal awaknyan tiep uroe gadôh kheun-kheun Maulud Nabi bid'ah, muphom ureuëng peugét Maulud asoe nura. Na kan? Maka lôn peugah bunoe Iblih raya that imoe watée lahé Nabi, beungéh. Nyang keujeuet teumasok Iblih nyan beungéh keu lahé Nabi. Watée neutreun malaikat ci neukalon mi eu lôn peugah beu. Rupanya soe trok malam nyan watée lahé Nabi. Kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Watée lahé Nabi tanyoe malam nyan seungab, seungu, teunang, meusaboh binatang hana meusu. Aneuk watée lahé Nabi. Watée lahé tanyoe teungku kon meusaboh gampông, saboh rumoh ju karu lé phon kon. Nyang peurtama karu mai watée geuneuk peulahé jih. Imai, aduh, Allah, aduh, aduh, sakét that, Allah. Nyang meusina ureuëng jak geujak tanyong singoh-ngoh lom. Jawaban meunoe pasti geuseuôt, "Han lé, han lé, han lé, beurangkajan han lé." Watée teungoh seuôt, watée teungoh sakét geuseuôt, "Han, han lé." Bluek lé lahé tatanyong lom, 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 lom. Maka geutanyong lé ureuëng, na ureuëng seuôt lagée nyan teungku? Na. Di ureuëng gampông lam Bunot tatanyong bak ureuëng nyan, "Droeneuh padum boh sinyak ka?" Geuseuôt, "Peuet teungku, inong ban peuet." Hawa ku agam saboh teuk, ka hawa lom. Ya kan? Maka sakét that-that watée melahirkan, kok brat sakét, meu sakét that-that. Sampai-sampai na nyang meuninggai bak geupeulahé aneuk miet, ya kan? Sakét that, biet-biet sakét. Kamoe inong nyang na rasa, droeneuh ureuëng agam hana teuma rasa. Teuma droeneuh teungku pakon neuteupeue sakét? Ilôn meunoe lôn peurasa, ilôn peugah studi banding. Meunyoe hawa taneuk rasa, meusti tanyoe agam, hawa taneuk rasa pakiban sakét melahirkan, Watée musém boh seutui. Nan turi boh seutui daerah. Watée musém boh seutui, neupajoh boh seutui, beuleu neupajoh neu'on aneuk-aneuk meu-20 boh. Neutoh teu ék, ci neutre rasa tiga. Hai. Aci keunoe neukalon. Nyoe lakée meu'ah abi, lakée meu'ah. Balik. Nyoe kaca aqua nyoe na ié dalam. Meusi lôn buka ié nyoe, lôn boh ié, nyoe kaca aqua nyoe tacok tatimang, na 0,5 kilo. Na? 3 on, 2 on, 1 on nyoe. 1 on binoe raya. Aci neubayangkan mak geutanyoe, ci tabayangkan peurumoh geutanyoe ipeulahé aneuk geutanyoe. Mak geutanyoe geupeulahé geutanyoe watée itimang lé bidan trok 5 kilo. 5 kilo deh Teungku. 1 on ubinoe raya. Mak tanyoe 5 kilo geupeulahé tanyoe Teungku. Meunyoe seumpat keumbeue dua boh, 10 kilo. Meunyoe lhée boh keumbeue, 15. Meunyoe seumpat keumbar eumpat, 20 kilo saboh raga angkot. Ci neubayang nyang 5 kilo nyoe meusi teukeudi lakée meu'ah iteubiet ék geutanyoe nyoe ubé kaca aqua nyoe. Nyang 1 on nyoe ubé noe iteubiet. Nyoe ubé noe iteubiet ék, han jeuet tatoh i banda nyoe Teungku. Payah lingkeue laôt keudeh lewat Krueng Raya u Malaysia payah jak. Ya kan? Nyoe ubé noe tatoh ék, masya Allah Teungku. Meunyoe lheueh teubiet, nyoe sikhan uroe proses nyang golom nantai teubiet. Taduek lam WC, hana tu'oh peugah, pi taduek kon, tadong kon. Nyoe meunyoe lheueh teubiet ubé noe raya ék teuh Teungku, lagée keunong balsem geuliga bak punggong teuh. Meusi lheueh teubiet ubé noe puta takheun bak Allah, "Ya Allah, beurangkajan bék lé, ya Allah." Salah-salah ubé noe ék teubiet u Malaysia tajak payah itimbak ngon laser. Ipanco ngon laser barô iteubiet. Tatanyong bak dokto Malaysia, "Berapa?" Ijaweueb lé dokto, "20 juta meusi ngon péng tanyoe." Roh takheun lé geutanyoe, "La ilaha illallah, hai Pak Dokto, kupajoh bu dicok keueung 20 ribée, pajeuet ék 20 juta. Peue jeuet meuhai yum ék ngon yum bu?" Ikheun lé dokto Malaysia, "Untuk kali depan balik saja, makan tai saja. Pajoh ék mantong ngon meuhai ngon iteubiet bu lam murah." Ci neubayang deuh. Kaca aqua nyoe hana 0,5 kilo ubé noe raya, paki mak geutanyoe nyang geupeulahé tanyoe trok 5 kilo, masya Allah, hék that-that. Maka geumoe. Aduh, aduh. Nyang gura na mak tuan geuinan geutho lé mak tuan, "Bék kamoe lé, nak neuh dua ka teuma kamoe ratem, la ilaha illallah ka kheun. Bék kamoe aneuk." Igoe nyan pih geumoe. Na mak bidan. Geukheun lé mak bidan, "Bék mo mandum ilôn, hanjeuet kupeugah, hanjeuet kukeureuja sapeue." Igoe nyan pih geumoe lom. Nyang habéh gura watée keuneuk meulahirkan malam, ijak burông, burông pih mo. Mandum mo. Nyan kala. Tapi watée lahé Nabi, hana teurasa lahé. Aminah hana teurasa sakét. Nyan. Ternyata Nabi Muhammad hana menyusahkan gob. Meu ureuëng chik geuh hana susah. Maka paleng kureueng udeb geutanyoe Teungku ka han ék tapeususah, bék ka han ék tapeuseunang ureuëng chik, bék tapeususah ka jeuet. Geutanyoe kon mandum susah, mak teuh susah, ayah teuh susah, payah peuplueng bak rumoh sakét Zainal Abidin. Trok bak rumoh sakét Zainal Abidin, ikheun lé rumoh sakét Zainal Abidin, han keumah inoe neukirém bak rumoh sakét Zakaria keudeh. I Zainal Abidin isampoe ya oper bak Zakaria, Zakaria ya oper bak si Husein, meuhokok jih meuoper-oper keuh. Artinya dari rumoh sakét Zainal Abidin ka payah oper keudeh u Medan, peuék ambulan, ba plueng u Medan, ayah teuh até meudup-dup tingat u rumoh. Di mak geutanyoe cit ka jaroe mimpôh bak jaroe geuh. Trok keunan lam Seulawah, trok lam Seulawah bak meuputa-puta, inan meulinggai. Nyan leumo-leumo nyang deungoe dakwah geuh. Nyoe keuneuk sie bunoe han teumeung lé. Bèk barô keunoe. Ka, peubuet ka keunan droeneuh. Nyan lahé Nabi. Watèe lahé Nabi, teucrueb lahé Nabi tanyoe. Di dalam kitab Majlisus Saniyah geuceuritakan Nabi tanyoe lahé lagèe ureueng seumayang. Jaroe bak tanoh ban 12. Teuôt-teuôt teudong. Teuôt meupeudong, posisi meusujud lagèe ureueng seumayang. Ulèe meutangah u langèt. Watèe meutangah ulèe teuhah babah. Iteubiet su lam babah. Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Nyan. Masya Allah Nabi tanyoe. Ban lahé ka teuingat keu geutanyoe. Maka troh keunan Asiah. Neubeudôh Asiah neumat Nabi tanyoe neubeuet. Watèe geubeuet Nabi tanyoe, teunyata Nabi tanyoe meukeumat bak tanoh. Hanya ka geuba nyan dang, neutiek seudeukah. Nyang hana neuba péng, talo-talo takue jeuet. Tapi beumeuh. Aneuk gadih hana sie. Aneuk gadih lawét nyoe nyan talo ipatu ilhak bak takue ho taneuk ba. Ka? Hai mi. Neubeudôh Asiah neumat Nabi tanyoe neubeuet. Watèe neubeuet, meukeumat bak tanoh. Pakon meukeumat bak tanoh Nabi tanyoe? Andai kata watèe geubeuet teubeuet deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat tidak ada, maka Nabi tanyoe hana lahé teulinteung. Teungoh geubeuet-beuet nyan neukheun lé Aminah, mak Nabi tanyoe. Asiah, na lôn Aminah, bèk meunan tabeuet sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut sinyak lôn. Geucok ija sawak Aminah lé Asiah, geubalot Nabi tanyoe. Watèe lheueh geubalot ban geubeuet, barô teubeuet. Rupanya deuh lah muka Nabi tanyoe cukup bercahaya, hana meulabô meusineuk darah. Nyan keuh nyang takheun-kheun lé geutanyoe watèe bak lamyah talém keunan. Nyang wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Yoh wiladah, artinya watèe lahé Nabi tanyoe hana meulabô ngon darah. Kan beda that ngon lahé tanyoe. Itanyoe na nyang gadôh lam darah. Teuka lé ma bidan lahé ka lahé, tapi hana meuho. That jai darah. Geukheun bak ayah, tacok ié dua aneuk, tapeuék keunoe aneuk miet ka lahé, tapi hana kutuho. Geubeudôh ayah geupeuék ié saboh tima. Geukheun lé mak bidan, hanjeuet saboh tima, geuthat jai darah, nyoe darah kayèe ka jeubiet lom, bunoe darah batèe. Makiban cit, sanio peuék. Salah-salah cit peumadam keubakaran payah peuék. Abéh geusiram-siram meuteumeung aneuk miet, ubé kaca aqua, aneuk miet hana sép buleuen lahé. Aneuk miet meukarat, teubiet ju ineum chip. Lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Cukôp tari bèe wangi lahé Nabi tanyoe. Nyan kalon, begitu hebat lahé Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyoe uroe nyang paleng gèt dalam udép geutanyoe, nyan keuh uroe lahé Nabi. Alheuh nyan barô Lailatul Qadar, alheuh nyan barô Nisfu Sya'ban, alheuh nyan barô Asyura. Di likot nyan malam nyang paleng mulia lam donya nyoe, teumasok malam Jumat. Jadi urutan pertama nyang paleng gèt keu geutanyoe umat Nabi adalah uroe lahé Nabi. Keu Nabi Muhammad, peue uroe nyang paleng gèt? 27 Rajab. Pakon gèt keu Nabi 27 Rajab daripada uroe lahé? Karena bak 27 Rajab, Nabi neu-Isra dan Mi'raj, Nabi neukalon Allah ngon mata ulèe. Itulah hari spesial buat Nabi geutanyoe. Dubna keulebihan Nabi tanyoe, bèk tapeugah keu ceurita laén ka jula Teungku. Lôn peugah beuôk mantong. Trok bak nan Nabi sangat mulia. Nama Nabi Muhammad cukup muli. Di dalam kitab Kawakib Durriyah, ci Teungku kalon di dalam, bak wassalatu wassalamu, barô phon geupeugah inan, cerita keu Nabi Muhammad, Allah neumeusumpah, peue ta sumpah Allah, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, aku tidak akan mengazab, man tusamma bi ismika, ureuëng nyang iboh nan deungon nan gata, hai Muhammad, binnar, dalam nuraka. Ureuëng nyang saban nan ngon nan Nabi Muhammad han geuazeueb lam nura-, trok bak nan mulia. Nyang keujeuet droeneuh teuh na aneuk, teuh ka ramé-ramé aneuk miet, neuboh nan Muhammad saboh. Boh nan lam rumoh tanyoe beuna nan Muhammad saboh. Ya agam, bék ya inong gabuek gob. Meunyoe ya inong teuh lewat teuh nyang lé gob, "Ho neujak Kak Amat?" Geuteu'oh geuh nyan lôn woe inan Bang Amat. Muhammad, teuh neukhanduri rumoh, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khanduri, ngat beureukat khanduri droeneuh. Watée rapat-rapat di gampông, neuhôi nyang nan Muhammad sidroe lam kawan rapat nyan ngat beureukat rapat nyan. Tapi nyang nan Muhammad Tok. Nan deungoe? Na muphom Muhammad Tok? Maksud Muhammad Tok nyan bék Muhammad Yunus, bék Muhammad Ramli, Muhammad ju. Bék nanti watée lôn peugah Muhammad Tok, neujak tanyong, "Nyoe nan Muhammad, nyoe na pakai tok?" Neuundang nyang nan Muhammad tok pajoh khanduri rumoh. Ngat beureukat khanduri droeneuh. Geutanyong lé ureuëng gampông lam Bunot, "Teungku, lam gampông kamoe na nan Muhammad, tapi pancuri, Teungku, paki." Keu masalah pancuri, nyan urusan jih, hablum minallah wa hablum minal polisi. Hablum minallah, urusan jih ngon Allah, urusan jih ngon polisi. Teuma bak khanduri tanyoe ka hana mungken jak ceumeucue kan? Teuma bék neujak undang meunoe, "Assalamualaikum Muhammad pancuri, enteuk malam neulangkah bak rumoh na khanduri." Iteuôt, neujak lét ma neujak. Aci neueu lôn peugah keuleubehan Muhammad beuh, Nabi Muhammad. Maka han jiéjek-éjek nyang nan Muhammad. Meusti taboh nan Muhammad, han jiéjek. Keunai kheun-kheun lé aneuk miet, "Muhammad bheng toh geuntot teukeujot kaméng." Han jeuet kheun nan. Dosa. Dosa. Meusti na aneuk neukheun-kheun nyan neucuti bak abah. Han jeuet éjek-éjek. Sabab sifeuet tanyoe lagée nyan, Teungku. Itanyoe meunyoe ata gob han taéjek, ata droe teuh taéjek, Teungku. Nan gob han taéjek, tapi meunyoe nan droe taéjek. Hana patéh ci neueu ban lagu meudo. Lagu gob tanyoe na tom taéjek. Meusti lagu Ayu Ting Ting pernah iteubiet ka viral, jameun yoh gohlom na HP ka viral. Ke mana, ke mana, ke mana? Ke mana bahasa Indonesia, bahasa Aceh? Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Na? Hana kan? Lagu gob han taéjek, tapi lagu droe taéjek. Ci neueu beuh lagu droe teuh. Lagu nyang pernah viral, jameun viral. Lagu nyoe Teungku meusti takheun di sampéng Teungku Imum, Teungku Imum ék geudeungoe. Jameun lagu nyoe geukheun lam prang, ibeudôh seumangat prang. Teuh geuneuk éh, geukheun lagu nyan. Meusti geukheun binéh ayôn, aneuk miet teungeut, ureuëng ayôn teungeut. Meusti lôn kheun lagu nyoe malam nyoe, adak waled tanyoe ngon abi tanyoe ék geudeungoe, han meunyolok, ci neudeungoe beuh lagu beuh, tapi diéjek, diéjek, nyan nyang aneh. Lagu-lagu hana meusoe karang jameun, tapi cukup viral lagu nyoe. Ci neudeungoe lagu lôn kheun beuh, ka deungoe nyak beuh? Beuh that treb ka awak keunoe lagu ka bunoe ka. Ka deungoe lagu saboh. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya, tu. Meujampu mirah. Putéh kuneng meujampu mirah, ék gajah meukan gajah ma jipeulara. Lagunya lagak apa na? Lagak kan? Tapi dia, ha, sebab pakai ejek lagu droe tu. Lagu gob han ejek. Maka tanyoe lagée nyan. Trok bak nabi-nabi droe teuh taejek. Padahai ci neukalon keulebihan Nabi Muhammad, lôn peugah beu cerita. Nabi nyang pertama geupeugah lé Allah peue nabi? Nabi Adam. Kaya Nabi Adam nyang pertama, nyang terakhir Nabi Muhammad. Soe mulia Nabi Adam ngon Nabi Muhammad? Leubeh mulia Nabi Muhammad nyang terakhir. Abdul Wahid na lam Quran boh hana? Pat? Bak ayat kursi, bak surat Al-Baqarah. Ilahukum ilahu wahid. Meunyoe meunan Abdul Wahid na lam Quru. Abdul Somad nyang pidato-pidato na lam Quran boh hana? Pat? Bak terakhir. Bak qul huwallahu Allahus samad. Meunyoe meunan Abdul Somad bak, soe hebat Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Kah nampeue deh. Kah nampeue lôn roh nyang kuat nyoe. Hana payah seuôt lé ri. Nabi Adam ngon Nabi Muhammad nyang hebat, nabi nyang, Abdul Wahid ngon Abdul Samad nyang hebat, nyang, ka tilah lé dah nyoe. Ka Allah neupeugét Nabi Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga. Allah neularang han neubi pajoh boh kayée nyang na lam syeuruga nyan sibak ba kayée. Boh kayée nyan han geubi pajoh. Rupanya Allah neupeugét Iblih, nyoe singkat lôn peugah karena ka biasa tadeungoe, tapi nyang peureulée keulebihan Nabi Muhammad nyoe. Rupanya neupeugét Iblih lé Allah, ibeudôh Iblih irayulah Nabi Adam supaya geupajoh boh kayée nyan. Akhirnya Nabi Adam roh neupajoh boh kayée nyan. Iboh nan lé Iblih boh kayée khuldi. Watée lheueh neupajoh lé Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa, teusut pakaian syeuruga, teulanjang Nabi Adam ngon Siti Hawa. Akhirnya, neucok ôn kayée syeuruga neupeugét ngon tôb aurat. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah geupeugét do, peubuet do-do droeneuh. Ijih meunyoe han jeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Storing bacut. Satu. Aci neupeubuet efek beu udeb. Ka Allah geupeugét donya. Watée geupeugét donya, Iblih, Nabi Adam geupeutreun u donya, dua ngon Siti Hawa, saboh riwayat Nabi Allah Adam di India, Siti Hawa di Jeddah. Rupanya Iblih nyan nyang rayu Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeutreun cit lé Allah keunoe u donya. Watée geupeutreun Iblih nyan nan tuho ijak Iblih. Nah, u laôt. Iblih ijak u, peubuet Iblih u laôt. Ha? Mancing mania. Kan jak keumawe Iblih. Ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Putai peugah bak eungkôt lé Iblih. Eungkôt, Nabi Allah Adam ka geumurka lé Allah. Nabi Adam ka keunong kutok Allah, meunyoe basa tanyoe. Rupanya Iblih jak peugah keujelekan Nabi Adam bak eungkôt. Enteuk juk teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya watée ideungoe lé eungkôt teungku, meujak peugah teuk ban saboh laôt. Eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jéh, eungkôt jéh peugah, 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 ka peugah ban saboh laôt. Rupanya supaya bék panyang lé, bék trok u darat mantong peugah ceurita nyan, maka Allah geucok eungkôt, geutarek teuk lidah. Geupinah lidah bak, nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Nya kan? Eungkôt na lidah? Hana, laén mandum na lidah nyoe. Kaméng bri raya lidah. Leumo, ubé silop Swallow lidah. Keubeue, ubé silop Mirado. Tapi eungkot hana li, meunyoe hana patéh singoh beungoh neupreh mugée, neukheun bak mugée, "Mugée, kabi eungkot saboh nyang na lidah." Seuôt lé mugée, "Empa eungkot neucok lidah kée neusut, ma kusut lidah droeneuh." Eungkot geupinah lidah gara-gara peugah keu mupat keu Nabi. Apa artinya? Geutanyoe nyang galak mupat, watée maté, singoh di akhirat geucabot lidah lé Allah. Ureuëng nyang galak mupat, di akhirat geupinah lidah. Nyang abéh yo tilom nan teupeue, kon di akhirat geupinah lidah. Watée maté geupeukreueh lidah. Nyan nyang cukup yo. Watée maté. Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Itanyoe teuhah babah teusét lidah iteubiet su lam babah. Oh. Geusok Teungku Imum peue ok ma keu ok. La ilaha illallah. Itanyoe mantong tasot. Oh. Geusok Teungku Imum, ok, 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 ka bunoe ka. Jadeh maté peuhan. Kem kara ku honda, honda gok pakai. Nah, nyang yo teuh nyan. Rupanya Teungku, Nabi Allah Adam meunan treun u donya nyoe geuklik, geumo. Mo sabe-sabe. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umurnya dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.